Bonjour à tous. Aujourd'hui, je vais essayer de réparer mon vieux poste à souder qui a rendu l'âme lors de la dernière utilisation. Voir ma vidéo réparer un trampoline cassé en deux. Donc même s'il est vieux, il m'a souvent bien été utile. Donc là, ici sur le côté, on voit l'explosion qui a écarté les deux parties. La poignée a été remplacée par cette bande de toile. On voit que ce poste a au moins 50 ans. Donc il y a 4 tiges filetées aux 4 côtés avec des écrous borgnes à chaque extrémité. Donc j'attaque le démontage de la poignée avec une douille de 10. Ensuite, les écrous borgnes, c'est toujours du 10. Donc ensuite, le dessous. Alors côté condensateur, donc là les fils se dessoudent tout seul. Dès qu'on tire un peu dessus, tout ça s'en va. Donc voilà le problème, c'est ici, un condensateur a explosé, donc ça a laissé échapper du liquide. Je vais profiter pour changer les deux. Des condensateurs, ça ne coûte pas très cher. Et le changement des fils est indispensable vu leur état. Donc l'autre côté maintenant. Ici c'est le câble d'alimentation avec sa masse. Donc le condensateur, c'est un 35 microfarad, c'est pas très visible. Et maintenant, le nouveau là que j'ai acheté, il est un petit peu moins gros, mais c'est toujours ici un 35 microfarad. Donc ça devrait être bon. On voit les diamètres, un petit peu plus petits. Donc j'ai pris un condensateur avec 4 sorties afin de faciliter les branchements. Voilà. Des cosses pour aller sur les broches. Donc, je défais le branchement côté alimentation. Donc là, les deux fils sont ensemble. Donc ça, c'est le fil qui va au condensateur.
Ensuite, je vais couper le fil à la bonne longueur. Et je vais mettre l'écosse aux extrémités. Donc de ce côté-là, une cosse avec un trou pour pouvoir mettre la vis. Et là de l'autre côté, une cosse à enfoncer. Donc voilà pour le premier. Ça va être bon. De ce côté-là, je mets aussi une cosse. Non, ça c'est pas bon. C'est une cosse avec un trou. Maintenant, il n'y a plus qu'à mettre la vis. Donc ce côté-là, c'est bon. Maintenant, je vais préparer le deuxième fil pour le retour. Donc il va avoir la même longueur que le premier.
J'en profite pour faire deux fils plus petits pour relier les deux condensateurs entre eux. Donc maintenant que les extrémités des fils sont dénudées, je vais mettre l'écosse. Les couleurs d'écosse sont associées au diamètre du fil. Donc moi j'ai plus de cosse couleur bleue, donc je vais prendre des rouges, ça va aller quand même. Donc sur le premier condo, je vais mettre une alime, un petit, voilà l'alimentation, à côté et un petit, et le retour sur l'autre condensateur. Par contre, j'ai un doute là. Je vais vérifier les lames des condensateurs. Normalement, il y a deux bornes avec chacune deux broches.
Donc avec le ohmmètre, je vais repérer les broches pour la borne 1 et celle pour la borne 2. Donc à gauche là, la première lame devant et celle derrière, c'est bon. Donc ça c'est la borne 1. Là je suis en train de charger, donc c'est bon. Et donc là ça va être la borne 2. Ouais. Donc borne 1 à gauche, borne 2 à droite. C'est l'alimentation. Il passe par là. De l'autre côté, donc c'est celui-là qui arrive sur le premier condensateur que j'alimente. Ensuite, sur la même borne, je vais alimenter le second condensateur. Sur la borne 1. Ensuite, le retour sur la borne entre les deux condensateurs, borne 2, et le retour sur le deuxième condensateur sur la borne 2. Donc ça c'est bon. Et le retour, il est là, de ce côté-là, il ressort ici. Par contre là j'ai un problème parce que il doit venir se brancher sur un domino à la place de celui-là. Donc j'ai pas besoin de cosse. Donc je vais retourner pour être plus confortable. Donc là encore, les deux fils sont entortillés. Là c'est le retour de lampe et le retour de l'ancien condensateur en fait. Donc celui-ci là, c'est la lime. Ça c'est le retour de la lampe. Et ça, le fil que je dois enlever et remplacer. Voilà, là je dénude un peu plus long. Et je vais entortiller les trois fils.
Donc là c'est bon. Tout est rebranché. Et maintenant, il faut remettre les flasques de chaque côté. Avec les vis qui maintiennent. Les broches des condensateurs, j'ai mis du ruban d'électricien pour éviter les contacts avec les parois du poste à souder. Donc ensuite la poignée.
par contre, pour mettre cette vis là, j'ai un problème. Je pense qu'il y a le taraudage qui est abîmé. J'arrive pas à le visser. Donc quand je teste avec une vis de ce côté-là, ça va bien. Par contre de l'autre, ça ne veut pas rentrer, c'est pas la vis. Donc je vais passer un coup de tarot pour refaire le filetage. Voilà, la poignée est fixée. Maintenant, il ne reste plus qu'à tester. Donc j'ai assemblé 2 tubes avec un serre-joint. Voilà, c'est bon. Le poste à souder fonctionne. À bientôt pour une nouvelle vidéo.